בעזר השם, ירושלמי תרומות דף נ ו, מיר שטייען דף נ ה עמוד ב' אנהויב די זעקסטע פרק בסייעתא דשמיא. די משנה גייט אריבער צו די סוגיא וואס הייסט תשלומי תרומה. דאס הייסט אז די פסוק זאגט אז א מענטש וואס א זר וואס האט געגעסן תרומה בשוגג שטייט אין די תורה אז ער דארף צאלן קרן ויסף חמישיתו עליו ונתן לכהן את הקודש. זאגט די הייליגע משנה האוכל תרומה שוגג, א זר וואס האט געגעסן תרומה בשוגג, משלם קרן וחומש, דארף ער צאלן א קרן און א חומש. די אמת איז אז די פסוק וואס מיר האבן יעצט דערמאנט שטייט די לשון ואיש כי יאכל קודש, אבער אין תורת כהנים שטייט אז ס'גייט ארויף אויף תרומה, און רש י ברענגט אויפן פלאץ דארף מען צאלן קרן וחומש, יעצט דער חומש קען מען רעכענען מלגאו אדער מלבר, דאס הייסט לאמיר זאגן ער האט געגעסן 20, קען מען קלערן צו מען דארף געבן 24, וואס איז בעצם א פינפטל פון 20, אדער מען זאל געבן 25 וואס דאס איז א פינפטל נאכדעם וואס מען לייגט צו דעם חומש, עס איז א פינפטל פון די תשלום וואס איז קרן וחומש צוזאמען. די ירושלמי האלט מלבר אין א זב אין בבא מציעא איז עס א איבעיא להו צו ס'איז מלגאו אדער מלבר, אבער די ירושלמי גייט אז ס'איז מלבר אזוי פסק'נט מען. זאגט די הייליגע משנה, אחד האוכל ואחד השותה ואחד הסך, די פסוק זאגט כי יאכל, אבער מען לערנט ארויס פון מעשר שני אז שתיה בכלל אכילה, איז איינער וואס טרינקט א זאך וואס איז ראוי לשתיה איז אויך מחויב קרן וחומש, און אויך איינער וואס האט זיך אנגעשמירט מיט שמן, מען לערנט ארויס אז סיכה כשתיה, די גמרא אין סוף יומא, ס'איז דא א פסוק ותבא כמים בקרבו וכשמן בעצמותיו, פונקט אזוי ווי מים גייט אריין אין די בקרב פון א מענטש אין שתיה, די זעלבע זאך קען א מענטש באקומען א ישוב הדעת פון שמן בעצמותיו. יא, אבער וואס אין פירוש המשניות לרמב ם שטייט אז טרינקען דארף זיין דווקא א זאך וואס איז ראוי לשתיה אזוי ווי יין, למשל א מענטש האט געטרונקען שמן און נישט, די גמרא זאגט דאך אין ברכות אז עס איז מזיק. דער רמב ם איז מחדש אפילו איינער וואס האט געטרונקען שאר מי פירות, וויבאלד אז ס'איז נישט נחשב אזוי ווי א משקה לגבי אנדערע זאכן, איז אויך נישט דא קיין חומש, ס'דארף זיין דבר הראוי לשתיה, למשל מים, יין, מים איז אבער נישט דא קיין תרומה, בלייבט עס וויין. זאגט די הייליגע משנה, אחד תרומה טהורה ואחד תרומה טמאה משלם חומש. אויך תרומה טמאה הייסט קודש, איז אלע דינים וואס איז דא ביי קודש, אז מען טאר נישט עסן און וואס פאסירט אויב מען עסט דאס, איז כולל אויך תרומה טמאה ווייל ס'הייסט אויך קודש. זאגט די משנה ווייטער, וחומש חומשא, סיי ביי תרומה טהורה סיי ביי תרומה טמאה איז דא די מושג פון חומש חומשא, זאגן די מפרשים אז די משנה מיינט צו זאגן אז איינער וואס האט געגעסן דעם חומש דארף צאלן א קרן וחומש פון דעם חומש, ווייל די כלל איז דאך אז תשלומי תרומה ווערט תרומה, איז ווען דו האסט געצאלט, נישט נאר די קרן איז געווארן תרומה, די חומש איז אויך געווארן תרומה, איז ווען דו עסט עס, וועסטו דארפן משלים זיין יענעם חומש מיט א חומש, דאס וויל די משנה זאגן וחומש חומשא. זאגט די משנה ווייטער מיוחד'דיגע דינים וואס זענען דא ביי תשלומי תרומה, די משנה זאגט אינו משלם תרומה, מען קען נישט נוצן תרומה אז דאס זאל ווערן די תשלום, ווייל תרומה איז שוין בעצם ממון כהן, ס'איז שוין איינעמ'ס, ס'איז שוין די כהן'ס, דו ווילסט פותר זיין דיין חיוב בממונו של אחרים, דארפסט נעמען דיינע תבואה, תרומה איז נישט דיינע, דארפסטו נעמען אלא, זאגט די משנה חולין מתוקנים, דו דארפסט נעמען חולין, און דאס גייט ווערן תרומה, אבער די משנה איז כולל אין דעם אז מען קען נישט נעמען טבל, מען דארף נעמען חולין מתוקנים, פארוואס קען מען נישט נעמען טבל? איז דא צוויי סיבות, איינע, ווייל טבל קען מען נישט עסן, און אויב מען וועט עס געבן פאר דעם כהן, ער קען אויך נישט עסן טבל, איז מען דארף אראפ נעמען פון דעם תרומה, דו דארפסט נעמען, דו דארפסט געבן פירות שראויים אזוי ווי ס'איז ראויים אז די גאנצע זאך זאל ווערן תרומה, איז קענסט נישט געבן טבל אלס די חלק, נאך א חלק פארוואס מען קען נישט איז ווייל אין די טבל האט דאך אריינגעמישט אביסעלע תרומה מיט מעשרות וואס מ'האט נאכנישט אראפגענומען, ווילסטו זיך ווייטער פטר'ן מיט יענעמ'ס געלט, דארף מען געבן פירות וואס די פירות זענען חולין, מ'האט שוין אראפגענומען פון זיי תרומות און מעשרות, און מ'גיט דאס פאר דעם כהן, זאגט די משנה ווייטער, והן נעשין תרומה, דאס ווערט תרומה אנשטאט די תרומה וואס ער האט אויפגעגעסן, זאגט די משנה ווייטער, והתשלומים תרומה. והתשלומים תרומה איז נאכאמאל טייטש אז אויב ער האט געגעסן פון די תשלומים, וועט ער דארפן נאכאמאל צאלן קרן וחומש. אזוי ווי דאס ווערט תרומה, איז אויב דו עסט עס, וועסטו דארפן צאלן נאכאמאל תשלומי די תרומה קרן וחומש. ווייטער זאגט די משנה, אם רצה הכהן למחול אינו מוחל. וויבאלד אז אין תשלומי תרומה איז דא צוויי זאכן, א' אז ס'איז ממונות, חוץ פון דעם איז דא א קדושה. איז די תורה מאכט א גזירת הכתוב אז מ'דארף צוריק צאלן תרומה. כהן קען עס נישט מוחל זיין. ס'איז אויך ממון כהן, אבער חוץ פון דעם איז דא א גזירת הכתוב אז מ'דארף עס געבן. תוס' ברענגט אפאר מאל אין ש"ס אז די עיקר סיבה וואס כהן קען עס נישט מוחל זיין איז ווייל ווען די זר צאלט צוריק פאר דעם כהן האט ער א כפרה, און א כהן קען נישט צונעמען די כפרה, און ער קען אויך נישט מאכן די כפרה פאסירן מיט דעם וואס ער איז מוחל. איז אויב אזוי מוז מען. צוגיין מיט דעם אופן פונקטליך, אז מען גיט פירות פון חולין מתוקנים, און דאס גייט צו דעם כהן, און אזוי ווערט ער, אזוי האט ער די כפרה. זאגט די הייליגע משנה, אין די משניות איז דאס א נייע משנה, בת ישראל שאכלה תרומה, בשעת וואס זי האט געגעסן איז זי געווען א זרה, א בת ישראל, ואחר כך נישאת לכהן, און די פסוקים זאגן דאך אז א ווייבל וואס האט חתונה מיט א כהן קען אויכט עסן תרומה, און אין די ראשונים דא אויפן פלאץ, די ר"ש מיט די רא"ש, זאגן זיי נאך שטערקער א לשון, אז מיט די נישואין ווערט זי א כהנת, זי אליינס ווערט א כהנת, קומט אויס יעצט איז זי אזוי ווי א כהנת, איז וואס דארף זי טון? איז די ערשטע זאך זי מוז צאלן, ווייל ווען זי האט עס געגעסן איז זי געווען א זרה, מוז זי עס צאלן, די חידוש איז אז זי קען עס נעמען פאר זיך. אם תרומה שלא זכה בה כהן אכלה, אויב זי האט געגעסן תרומה וואס איז נאכנישט געהערט צו עפעס א מענטש מסוים, זי האט למשל מפריש געווען תרומה פון אירע תבואה, און זי האט עס אויפגעגעסן, ס'איז נאכנישט געווען עפעס א כהן ספעציפיש, אם תרומה, אויב זי האט געגעסן אזעלכע סארט תרומה וואס קיין ספעציפישע כהן האט נאכנישט זוכה געווען אין דעם, איז דעמאלטס משלמת קרן וחומש לעצמה, איז היינט קען זי, זי דארף צאלן אבער זי קען עס נעמען פאר זיך ווייל ס'געהערט צו די שבט הכהונה, זי קען עס געבן פאר יעדע כהן וואס זי וויל, זי איז אויכט א כהנת היינט, איז צאלן דארף זי ווייל זי האט געגעסן אלס זרה, דארף זי טון אזא פעולה, זי נעמט פירות של חולין מתוקנים, און זי הייבט עס אויף און זי גיבט עס צו זיך אנשטאט די תרומה וואס זי האט פריער געגעסן. ואם תרומה שזכה בה כהן אכלה, אויב ס'איז געווען איינעמ'ס תרומה, למשל זי האט מפריש געווען תרומה פון אירע תבואה און זי האט עס געגעבן פאר איינעם, און נאכדעם איז זי געגאנגען און גענומען יענעמ'ס תרומה, איז דעמאלס משלמת קרן לבעלים וחומש לעצמה, מפני שאמרו האוכל תרומה שוגג, משלם קרן לבעלים וחומש למי שירצה. די משנה אליינס פירט אויס, ווייל אלעמאל אויב דו נעמסט צו איינעמ'ס תרומה דארפסטו צאלן פאר אים, ווייל דו האסט פון אים גע'גנב'עט. חומש האסטו נישט גע'גנב'עט פון אים, חומש איז נאר פאר די כפרה. איז ווען מען עסט תרומה וואס איז קיינעמ'ס נישט, דארף מען עס צוריק געבן פאר די שבט הכהונה, און אויב אינצווישן ביסטו אליינס געווארן א כהן, נארמאל איז נאר נוגע ביי א אישה וואס האט חתונה, איז דעמאלטס קענסטו עס טאקע נעמען. אויב דו האסט געגעסן איינעמ'ס תבואה, איינעמ'ס תרומה, דעמאלטס דארפסטו צו אים צוריק געבן די קרן, חומש קענסטו געבן פאר וועלכע כהן דו ווילסט. זאגט די גמרא אוכל תרומה שוגג וכו', ווי ווייסט מען בכלל אז איינער וואס האט געגעסן תרומה בשוגג דארף צאלן קרן וחומש? תירוץ איז, וויבאלד עס שטייט אין די פסוק אוכל תרומה שוגג וכו' כתיב איש כי יאכל קודש בשגגה ועשה חמישיתו, און די משנה זאגט אונז אז דער חמישיתו דארף זיין שיהא הוא וחומשו חמישה, דאס הייסט די גמרא דערציילט אונז, אנטשולדיגט די גמרא, די גמרא זאגט אונז חומש מדבר, די ווערטער הוא וחומשו חמישה מיינט אז דאס צוזאמען מיט די חומש, די חומש וועט זיין א פינפטל פון די פון די סך הכל'דיגע תשלום. יא, איז פון די ווארט חמישיתו לערנט מען ארויס אז די קרן צוזאמען מיט די חומשו וועט אויסקומען פינף חלקים, מ'איז מחלק די קרן צו פיר, און מ'לייגט צו די פינפטע חלק. יא. זעט אויס אז ס'קומט פון די ווארט חמישיתו, אז די ווארט אז די ווארט חמישיתו איז כולל אין זיך קרן וחומש. יא. זאגט ווייטער די הייליגע גמרא. יעצט גייט א שיינע סוגיא. די גמרא איז דן די דרגה פון שוגג, די הלכות פון תשלומי תרומה איז דאך בתרומה בשוגג, איז די גמרא רעדט ארום עניינים פון שוגג וואס איז נוגע אין אסאך פלעצער אין ש"ס, די גדר פון שוגג איז דאך נוגע יעדע מאל מען ברענגט א חטאת, ווייל א חטאת ברענגט מען נאר נארמאל ווען ס'איז א שוגג. זאגט די הייליגע גמרא, אין אונזער משנה איז משמע, אפשר איז כדאי צו מקדים זיין פארדעם, אז די ווארט שוגג מיינט א מענטש האט נישט געוואוסט, וואס האט ער נישט געוואוסט? נארמאל מיינט עס אדער האט ער נישט געוואוסט אז דאס איז תרומה, אדער האט ער נישט געוואוסט אז א זר טאר נישט עסן תרומה, אזוי ווי ביי שבת, אדער איך ווייס נישט אז ס'איז שבת, אדער איך ווייס נישט אז מ'טאר נישט טון די מלאכה. ס'איז אבער דא א מושג און וועגן דעם גייען מיר רעדן די קומענדיגע גאנצע סוגיא, א האלבע שוגג, ס'איז דא אזא מין סארט מושג, וואס מיינט עס א האלבע שוגג? ער ווייסט אביסל. ער ווייסט אז ס'איז תרומה, נאר ער ווייסט נישט אז ס'איז אזוי חמור. ער ווייסט אז מ'טאר נישט עסן תרומה, אבער ער ווייסט נישט אז עד כדי כך אז אויב מ'עסט דאס איז דא אזא געפערליכע זאך. שאלה איז דאס הייסט א שוגג? זאגט די הייליגע גמרא, ולא כן אמר רב אבהו בשם רבי יוחנן, איז דא דארף מען גורס זיין פארקערט, מזיד בחלב, שוגג בקרבן. ס'איז דא א מימרא פון רבי יוחנן, רבי יוחנן האט געזאגט אז א מענטש ביי חלב, לאמיר זאגן ער האט געוואוסט אז מ'טאר נישט עסן חלב, אבער ער האט נישט געוואוסט אז ס'איז אזוי שטארק חמור אז אויב מ'עסט דאס דארף מען ברענגען א חטאת. ער ווייסט אז ס'איז חלב. ער ווייסט אז מ'טאר נישט עסן חלב. לכאורה איז ער א מזיד, ריכטיג? ער ווייסט אז ס'איז חלב, ער ווייסט אז מ'טאר עס נישט עסן. יא, אבער ער האט נישט געוואוסט אז אויב מ'עסט עס איז דא א חטאת. דאס הייסט מזיד בחלב און שוגג בקרבן. מ'איז גורס אזוי. אנשטאט זאגן שוגג בחלב, איז מיר גייען אריבער נ"ו עמוד א', איז דא א מימרא, דא שטייט דאס בשם רבי יוחנן, אין מסכת שבת אין בבלי שטייט אז דאס איז מונבז, דאס איז אנהויב כלל גדול פעסטע סוגיות,. האלטן אז א מענטש וואס איז געווען אויף אזא סארט מצב, מעשרין בו ולוקה ומביא קרבן. ס'איז א אינטערעסאנטע שיטה. א מענטש האט געגעסן חלב במזיד, סך הכל האט אים געפעלט די ידיעה אז האוכל חלב מביא חטאת, איז די הלכה איז אויב מ'האט מעשר געווען איז מצד אחד באקומט ער מלקות ווייל ער האט עובר געווען אויף א לאו במזיד, מצד שני ברענגט ער אויך א קרבן, א קרבן חטאת. פארוואס ברענגט ער א קרבן חטאת? ווייל ער האט געגעסן חלב בשוגג. ער האט דאך נישט געגעסן חלב בשוגג! די זאך אז ער ווייסט נישט די חומר הדבר, דאס איז א סארט שוגג, אז דו ווייסט נישט ווי חמור דאס איז, קען מען ברענגען א חטאת פארן נישט וויסן יענעם ענין. חוץ די מלקות ברענגט ער א חטאת. איז די גמרא זאגט לויט יענע שיטה פון מונבז אדער דא איז דאס בשם רבי יוחנן, וואס קען מען נישט זאגן דא אויך ביי אונז? ואימא אף הכא, לאמיר זאגן א מענטש איז געווען מזיד בתרומה, ער האט געוואוסט אז ס'איז תרומה, ער האט געוואוסט אז מען טאר נישט עסן תרומה, ושוגג בחומש, ער האט נישט געוואוסט אז מען ברענגט, אויב מען עסט דאס דארף מען ברענגען א חומש, יעשרו בו, אז ער זאל נישט עובר זיין, און אויב ער עסט דאס, וילקה ויביא חומש. דאס הייסט, מלקות באקומט ער, ווייל דו האסט געוואוסט אז ס'איז תרומה, דו האסט געוואוסט אז מ'טאר נישט עסן, און מ'האט דיר מתרה געווען יעצט צו באקומען מלקות. אבער חוץ פון דעם וועט ער דארפן צאלן א חומש, וויבאלד אז די גמרא פארשטייט אז פונקט אזוי ווי חטאת איז א קרבן און כפרה פאר שוגג דחלב, איז חומש א תשלום און א כפרה פאר אוכל תרומה בשוגג. דו ביסט א שטיקל שוגג אויך, ווייל דו האסט נישט געוואוסט די חומרא פון תרומה, וועלכע חומרא האסטו נישט געוואוסט אז אויב מען עסט עס בשוגג דארף מען צאלן א חומש, די ענין פון חומש האסטו נישט געוואוסט, איז יעצט אז דו האסט געגעסן תרומה בשגגה ברענג א חומש. זייער אינטערעסאנטע שאלה. וואו האט מען געטראפן דער מושג? ווייל ביי שבת האט מען עס געטראפן, ביי חלב האט מען עס געטראפן, מעשרין בו ולוקה ומביא קרבן, ואימא אף הכא מזיד בתרומה ושוגג בחומש, יעשרו בו וילקה ויביא חומש. יא, די קשיא איז אז אין די משנה איז מדויק נישט אזוי, ווייל די משנה איז משמע דארף זיין א גאנצע שוגג, אמר רב זירא אז דא דארף מען זיין א גאנצע שוגג גזירת הכתוב היא, ווייל ס'שטייט ואיש כי יאכל קודש בשגגה שתהא כל אכילתו בשגגה, דאס מיינט ער האט נישט געוואוסט בכלל אז ס'איז אסור. חומש צאלט מען נאר ווען א מענטש האט בכלל נישט געוואוסט אז מ'טאר נישט, אדער האט נישט געוואוסט אז ס'איז תרומה, אויב דו האסט געוואוסט אביסל האסט נישט געוואוסט די חומר הדבר איז נישט דא קיין חומש. אז מען רעדט שוין אז בנוגע לתשלום החומש פון זר האוכל תרומה בשוגג איז דא א גזירת הכתוב אז עס דארף זיין א גאנצע שוגג, קלערט די גמרא וואס וועט זיין במזיד בספיקו, און דא איז מען גורס ב אנשטאט כשוגג, בשוגג בוודאי. וואס מיינט דאס? לאמיר זאגן א מענטש אז דו פרעגסט אים אויב ער וועט עסן די פירות אויב ער וואלט געוואוסט אז ס'איז תרומה. זאגט ער, ווען איך ווייס אז ס'איז וודאי תרומה וואלט איך עס נישט געגעסן, ווען איך ווייס אז ס'איז ספק תרומה וואלט איך עס יא געגעסן. אוודאי טאר מען נישט עסן קיין ספק תרומה. יעצט ער האט נישט געוואוסט אז ס'איז תרומה און ער האט עס געגעסן. נו, אז ער האט נישט געוואוסט אז ס'איז תרומה און ער האט עס געגעסן, איז פארוואס זאל ער הייסן א א מזיד? איז א גוטער שוגג, ער כאפט נישט אז ס'איז תרומה און ער עסט עס. תירוץ איז, ווייל אפילו ווען ער וואלט געוואוסט אז ס'איז ספק תרומה וואלט איך עס ממילא געגעסן. דאס מיינט די גמרא גייט מיט די הנחה, און אזוי גייט די גמרא באלד זאגן קלאר. לו יצוייר א מענטש וואלט געוואוסט אז ס'איז תרומה וואלט ער עס סיי ווי סיי געגעסן, איז אפילו ווען ער האט נישט געוואוסט אז ס'איז תרומה הייסט איז איז הייסט ער נישט קיין שוגג. ווייל די ידיעה אז דאס איז תרומה וואלט דיר נישט מונע געווען, דו וואלסט ווייטער געגעסן, איז הגם גראדע האסטו נישט געוואוסט. אבער סוף כל סוף, די ידיעה וואלט דיר נישט, וואלט דיר נישט מונע געווען פון דעם. נאר דא די גמרא גייט א שלב ווייטער. דא האסטו א מענטש, ווען ער ווייסט אז ס'איז תרומה עסט ער עס, עסט ער עס נישט. ער האט עס געגעסן ווייל ער האט נישט געוואוסט אז ס'איז תרומה. אבער די גמרא האט א צד, אז לו יצוייר איין פרט, ווען ער וואלט געוואוסט אז ס'איז ספק תרומה וואלט ער זיך נישט מונע געווען. אפשר מאכט עס אז זיין שוגג איז נישט 100%. און דא האסטו געזאגט אז גזירת הכתוב זאל זיין א הונדערט פראצענטיגע שוגג. איז די גמרא איז דן צו מ'וואלט געצאלט א חומש אויף אזא סארט מצב. איז די גמרא אנשטאט אנשטאט פושט זיין זאגט די גמרא אמר רבי יוסי פאר איך בין פושט איין ידיעה ווייס איך זיכער פון וואס דו זאגסט הדא אמרה פון דעם לערן איך אז אז דו ביסט זיך מסתפק אין די שאלה זעט אויס אז ס'איז קלאר געווען ביי דיר אז השב לו מידיעתו חייב על שגגתו אז נאר איינער וואס ער איז וואס ער וואלט נישט געגעסן תרומה ווען ער ווייסט נאר אזא סארט מענטש איז מחויב. און אויב א מענטש וואלט ווען ער ווייסט אז ס'איז תרומה וואלט זיך ווייטער נישט מונע געווען, ער הייסט נישט קיין שוגג, האסט נישט געגעסן ווייל דו ווייסט נישט, ווען דו ווייסט עסטו ווייטער. דא זעט מען איז מוכח, פאר דעם זאגט די גמרא הדא אמרה השב, נאר איינער וואס איז שב מידיעה, נאר ווייל ער האט נישט געוואוסט האט ער עס געגעסן, ווען ער ווייסט עסט ער עס נישט איז ער חייב, יעצט איז דא א מקום לספק, אויב דו וואלסט געוואוסט אז ס'איז ספק וואלסט זיך נישט מונע געווען, סאו ער הייסט א גאנצע שוגג אדער נישט? און ס'בלייבט א שאלה. זאגט די גמרא נאך א שאלה, וואס איז דען די הלכה אויב א מענטש האט געזאגט אמר אני פורש מכזית ואיני פורש מכחצי זית? ווען איך ווייס אז ס'איז דא א כזית וואלט ער זיך פורש געווען, אבער ווען ס'איז דא א חצי וואלט ער זיך נישט פורש געווען, ער דארף ברענגען א קרבן אדער נישט? איז דא פריער געווען נוגע לגבי תרומה, יעצט די שאלה איז מער נוגע לגבי חלב. ער דארף ברענגען א חטאת, ס'הייסט א שוגג אדער נישט? איז די גמרא פושט אמר רב אבא בר חייא נעשה כאוכל חצי זית בשוגג וחצי זית במזיד און ער איז פטור פון א קרבן. די גמרא זאגט, קומט אויס אז איין האלבע וואלט ער געגעסן במזיד, די אנדערע האלבע וואלט ער נישט געגעסן, איז אויף איין האלבע איז ער א שוגג, און איין האלבע איז א מזיד, ער קען נישט ברענגען קרבן, ווייל האט נישט קיין גאנצע כזית, פשוט אין כמות האט ער נישט געגעסן קיין גאנצע כזית בשוגג, דאס הייסט די פריערדיגע שאלה איז געבליבן א שאלה ווייל מ'האט געוואלט טיילן באיכות נישט בכמות, פון דעם וואלט ער פורש געווען, פון דעם וואלט ער נישט פורש געווען, פון ספק מיט וודאי. כ'ווייס נישט, די גמרא האט נישט פושט געווען. אבער אויב א מענטש האט קלאר חצי מיט חצי, פון א האלבע וואלט איך ווייטער געגעסן, די אנדערע האלבע פון די זית וואלט איך נישט געגעסן. אזא מענטש איז א שוגג אויף חצי, און אזא סארט מענטש קען נישט ברענגען קיין קרבן. פרעגט די גמרא, אז לכאורה דאס שטימט נישט מיט ריש לקיש. דאס הייסט אזוי, מיר האבן דאך די באוואוסטע מחלוקת רבי יוחנן וריש לקיש אנהויב די אכטע פרק אין יומא, חצי שיעור, ס'איז אסור מן התורה צו מדרבנן. זאגט די גמרא ואין יסבור רב אבא בר חייא כרבי שמעון בן לקיש, דרבי שמעון בן לקיש אמר, אכל חצי זית בהעלם אחד פטור, רבי שמעון בן לקיש לערנט דאך אז איינער וואס האט געגעסן א האלבע זית איז פטור פון א עונש, ער האט נישט עובר געווען אויף א איסור תורה, רבי יוחנן לערנט חצי שיעור אסור מן התורה, ריש לקיש לערנט אז חצי שיעור איז נישט אסור, חצי שיעור, ער האט אפילו נישט עובר געווען אויף א איסור. דאס איז שיטת ר' שמעון בן לקיש, זאגט די גמרא מיר גייען אריבער נ"ו עמוד ב', והכא אויב אזוי, יעדע מאל א מענטש עסט חלב, לאמיר זאגן א מענטש האט געגעסן חלב א גאנצע, אכל שני חצאי זיתים, וחסר כל שהוא, דארף ער זיין פטור, און לכאורה האט ער גארנישט עובר געווען, אז אויב אזוי, א מענטש האט געגעסן א כזית בחלב בשוגג, און ער איז געווען א מזיד, אויב דו זאגסט אזוי ווי דו האסט פריער געזאגט אז א מענטש וואס עסט חצי זית בשוגג ברענגט נישט קיין קרבן, איז אויב אזוי קען מען קיינמאל נישט ברענגען קיין קרבן פרעגט די גמרא, ווייסט פארוואס? לויט רבי שמעון בן לקיש, ווייל ווען דו פרעגסט א מענטשן וואלסטו געגעסן 10% פון די כזית? תירוץ איז יא. פארוואס? ווייל מען מעג. ווייל אזוי האלט רבי שמעון בן לקיש, חצי שיעור נישט אסור. קומט דאך אויס ווען ער האט געגעסן די גאנצע בשוגג, איז נישט קיין שוגג אויף די גאנצע. ווייל אויף א משהו פון דעם איז ער נישט קיין שוגג, ווייל א משהו פון דעם וואלט ער נישט שב געווען ווען דו ווען דו דערציילסט אים מעג ער עס עסן, דאס מיינט ווען דו דערציילסט אים אויף די משהו וואלט ער עס געמעגט עסן, פשט ער וואלט נישט פורש געווען, נאר ווייל ס'איז א גאנצע, א גאנצע טאר מען נישט. אויב דו זאגסט אז ס'מוז זיין שוגג אויף יעדע משהו, און צוליב דעם זאגסטו אז איינער וואס ער וואלט פורש געווען פון א האלבע און נישט פון די אנדערע האלבע איז אינגאנצן פטור פון א חטאת, ווייל די אנדערע האלבע איז ער א מזיד, איז יעדע מאל איז אזוי, ווייל אויף איין האלבע לויט רבי שמעון בן לקיש מעג מען, לויט רבי יוחנן איז דא די שאלה, וחצי שיעור אסור מן התורה, און דער מענטש וואלט פורש געווען פון יעדע משהו, ווייל ער טאר נישט עסן גארנישט, אבער אויב ער מעג עסן א משהו, וואלט ער וואלט ער דאך נישט פורש געווען, איז ער דאך נישט קיין שוגג אויף יענע חלק. איז די גמרא ענטפערט, אבער די גמרא ענטפערט עס מיט אזא מימרא, און נאך נאך די מימרא ווייסט מען די תשובה. די גמרא האט א קשיא, און די גמרא זאגט אבער, לאמיר דיר דערציילן עפעס, ריש לקיש וואס לערנט חצי שיעור אסור מן התורה, האט דריי יוצא מן הכלל'ס. די בבלי איז נישט מסכים צו אלע דריי. מודה ר' שמעון בן לקיש באיסורי הנאה. אה. הנאה רעכנט זיך נישט מיט א שווה פרוטה, ס'רעכנט זיך נישט מיט א כזית. זאגט די גמרא, הנאה, א זאך וואס איז אסור בהנאה טאר מען נישט עסן א חצי שיעור אפילו לויט ריש לקיש. פארוואס? ווייל א כזית זאג איך ווייניגער ווי א כזית הייסט נישט קיין אכילה. אבער הנאה, ווייניגער ווי כך וכך הייסט הנאה, יעדע משהו הייסט הנאה. דאס איז סתם א ידיעה גדולה. הנאה רעכנט זיך נישט מיט קיין שיעור, איז אכילה פחות מכזית, נישט נאר די חלק ההנאה, אפילו ביי די אכילה פון א דבר שאסור בהנאה, טאר מען נישט מצד די הנאה שבו, ווייל הנאה איז במשהו. ומודה ר' שמעון בן לקיש ביום הכיפורים, א צווייטע זאך וואו ער האלט אז אסור מן התורה, אז יום כיפור, אויב איז געווען א חצי שיעור ביסטו עובר, ווייל דארטן שטייט נישט די שיעור אכילה, שטייט נאר ועניתם את נפשותיכם, און דארטן איז דא די שיעור כותבת הגסה, ווייל ס'ברענגט יתובי דעתא. איז אויב אזוי, אויב דו האסט געגעסן אפילו אביסל, וויבאלד דו האסט אביסל יתובי דעתא, האלט ר' שמעון בן לקיש אז דו ביסט עובר, דאס מיינט, אביסל אכילה הייסט נישט קיין אכילה, פון א כזית הייסט אכילה, ווייניגער ווי א כזית הייסט בכלל נישט קיין אכילה. אבער עינוי, וואס דער היפך פון עינוי איז יתובי דעתא, אפילו דו עסט נאר א משהו יום כיפור, האסטו שוין אביסל יתובי דעתא, עפעס ברענגט דאס. יעצט אויף די פרט דינגט זיך די בבלי, ווייל די גאנצע מחלוקת רבי יוחנן וריש לקיש אין בבלי אין יומא איז לגבי יום כיפור. אבער דער ירושלמי האלט אז ס'פאסט נישט יום כיפור, יום כיפור איז זיכער אסור, חצי שיעור. און דער דריטער איז ומודה ר' שמעון בן לקיש בעתיד להשלים. אויב א מענטש עסט און ער האט אינזינען צו משלים זיין. איז די ערשטע די ערשטע חלק פון די אכילה איז אויך אסור מן התורה, פארוואס? ווייל ס'באדייט אז ער גייט עסן די צווייטע כזית. דאס איז באמת זייער געשמאק דער שטיקל, ווייל רבי יוחנן זאגט אין מסכת יומא אז פארוואס איז חצי שיעור אסור מן התורה? ווייל ס'חזי לאיצטרופי, ס'איז א האלבע פון עפעס. ריש לקיש זאגט, סתם אזוי זאג איך נישט חזי לאיצטרופי, אבער ווען ער טראכט אז ער גייט מאכן א צווייטע האלבע, דעמאלטס איז די ערשטע האלבע אויך אסור מן התורה. לפי די דריי זאכן איז די גמרא מיינט עס צו זאגן אויב אזוי קען מען האבן א שטיקל תשובה, די גר"א און רבי חיים קניבסקי זענען מסביר אז ס'קומט אויס אזוי, אז דו האסט געפרעגט א שאלה פארוואס יעדע אוכל כזית חלב ברענגט א קרבן, ריש לקיש האלט דאך אז ס'דארף זיין יעדע משחית דארף זיין א שוגג, דארף זיין א שוגג אט אזוי, און ער האט דאך געמעגט עסן די ערשטע האלבע, תירוץ איז, ווען א מענטש טראכט וועגן די צווייטע האלבע טאר ער נישט. קומט אויס אז וויבאלד אז ער האט געוואלט עסן די גאנצע, ער וואלט נישט נמנע געווען פון עסן א חצי כזית, נו, ס'איז סתם אזוי, רב בון בר חייא האט געלערנט, ווען ער וויל עסן נאר א האלבע, האט ער געזאגט אויף א האלבע איז ער א מזיד, האלבע איז ער א שוגג. אבער ווען א מענטש האט געהאט א פלאן צו עסן די גאנצע, איז ווען ער ווען ער עסט א גאנצע, טאר ער דאך נישט עסן די ערשטע האלבע אויך נישט. איז אויב אזוי, אז ער האט די גאנצע זאך נישט געוואוסט, קומט אויס אז ער איז א שוגג אויף די גאנצע. לויט די לעצטע חלק רבי שמעון בן לקיש. שוין.